Dari Aisyah radhiyallahu anha, beliau berkata, Rasulullah shallallahu alaihi wasallam mempunyai seorang budak beragama Yahudi yang berkhidmat kepada beliau. Namanya Labid bin Aqsam. Selama itu orang Yahudi tidak henti-hentinya membujuk Labid agar mencelakai Nabi shallallahu alaihi wasallam. Jadi ada orang Yahudi yang berkhidmat kepada Nabi, namanya Labid bin Aqsam. Nah, orang-orang Yahudi tahu kalau Labid itu dia berkhidmat kepada Nabi. Maka Labid ini dibujuk oleh sekelompok orang Yahudi agar mencelakai Nabi. Dengan cara apa? Nah, dengan cara menyihir Nabi, ya. Jadi rambut yang menempel di sisir Nabi itu diambil untuk dibuat sihir. Nah, jadi bekas yang dipakai oleh Nabi, sehingga akhirnya Labid pun menyihir Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, selepas kejadian itu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tampak kurus. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tampak kurus. Jadi seperti pesakit saya. Tadi malam tuh ada pesakit saya itu, badannya kurus, tadinya gemuk besar, tinggi besar, jadi kurus gitu. Wah, saya scan ternyata ada sihir di perutnya. Ada sihir di perutnya sebelah kanan. Wah, saya ruqyah, muntah langsung. Kenapa kok jadi kurus seperti itu? Nah, sebab kata dia setiap makan muntah balik, ditendang keluar. Muntah, makan muntah. Umpamanya makan 2 suap, muntahnya pun 2 suap, bahkan lebih. Gitu. Makanya jadi kurus begitu. Jadi setiap makan muntah, setiap makan ditendang balik gitu. Menjadi kurus. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam tampak kurus. Beliau sendiri tidak tahu apa sebenarnya penyakit yang beliau derita. Pada suatu malam, saat itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang tidur. Tiba-tiba ada 2 orang malaikat telah datang menjumpai beliau. Salah satunya duduk di dekat kepalanya dan yang satunya duduk di dekat kedua kakinya. Maka malaikat yang duduk di dekat kepalanya, di dekat kepala Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bertanya kepada malaikat yang duduk di dekat kedua kaki Nabi. Tanya, apa sebenarnya penyakit yang telah diderita oleh Muhammad ini? Gitu. Malaikat yang duduk di dekat kaki beliau menjawab, dia terkena sihir. Malaikat yang duduk di dekat kepala beliau bertanya lagi, siapa yang telah menyihirnya? Malaikat yang duduk di dekat kaki beliau menjawab, yang menyihirnya adalah Labid bin Aqsam. Kemudian malaikat yang duduk di dekat kepala Nabi bertanya lagi, dengan apa Labid menyihir Nabi? Nah, malaikat yang duduk di dekat kedua kakinya beliau menjawab, dia telah menyihir Nabi SAW dengan menggunakan sisir rambut-rambut yang rontok dari kepala Nabi dan serabut mayang kurma jantan yang terletak di Zu-Arwan. Kemudian alat-alat itu diletakkan di bawah tembok sumur yang ada di sana. Nah, pada keesokan harinya Rasulullah SAW pergi disertai para sahabat radhiyallahu anhum menuju ke arah sumur yang telah ditunjukkan oleh malaikat itu. Itu namanya media sihir atau buhul. Kemudian seorang sahabat telah turun ke dalam sumur dan mengeluarkan serabut mayang kurma yang terletak di bawah tembok sumur itu. Setelah dibuka, ternyata di dalamnya terdapat sisir Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan beberapa helai rambut kepala beliau yang rontok. Dan di dalamnya, di dalam serabut mayang kurma itu juga terdapat sebuah patung yang terbuat dari lilin yang menyerupai Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, di dalam serabut mayang itu ada patung yang terbuat dari lilin yang menyerupai Nabi, yang mana pada patung itu terdapat jarum-jarum yang ditancapkan dan seutas tali yang di dalamnya terdapat 11 kali ikatan. Ya, jadi di dalam mayang itu ya ada sisir Nabi, di sisir itu ada rambut-rambut Nabi yang nempel di situ. Kemudian ada patung. Kemudian di patung itu terdapat jarum-jarum yang ditancapkan
dan seutas tali yang di dalamnya terdapat 11 kali ikatan. Kemudian Jibril alaihissalam datang kepada Nabi Shallallahu alaihi wasallam dengan membawa surat Al-Falaq dan surat An-Nas. Lalu berkata, "Ya Muhammad, qul a'udzu birabbil falaq." Ucapkanlah, aku memohon perlindungan kepada Zat yang menguasai subuh. Kemudian lepaskanlah satu ikatan. Min syarri ma khalaq, kemudian lepaskanlah satu ikatan. Sehingga beliau membaca keseluruhan dari surat Al-Falaq dan An-Nas disertai dengan melepaskan seluruh ikatan-ikatan yang ada pada tali tersebut. Dan setiap kali beliau mencabut satu biji jarum yang ditancapkan pada patung itu, maka beliau akan merasakan rasa sakit. Dan selepas itu beliau merasakan ringan pada tubuhnya. Kemudian ada sebagian sahabat usul kepada Nabi Shallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, bagaimana kalau Tuhan bunuh saja budak Yahudi itu?" Rasulullah SAW jawab, "Sesungguhnya Allah telah menyelamatkan diri saya, dan untuk budak Yahudi ini telah disiapkan oleh Allah siksaan yang lebih pedih." Kemudian Nabi Shallallahu alaihi wasallam mengusir budak Yahudi tersebut. Hadis riwayat Baihaqi dan Ibnu Mardaweh.